Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 14 tarík February 2026. Onorár muúntu Arkanor Bormar bútoror duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán de asé, Mongdur mazé de asé, Musolman ókkolóre Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin zai zulum ottasar goródde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé, Bangladecor de Bormar bótari elakattún de asé, abar noya goríyaré Mog bagi ókkolólla buliyaré malamal ókkol, saman ókkol felgaráibolla buliyaré kucíc goijjé dé, héndilla manúic ókkolóre de asé Bangladecor sorkaror torfóttun loraiyé dé, dóribolla buliyaré kucíc goijjé dé, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé, foila cúrur mazé de asé, Bormar bútore Sagaing Dam mazé de asé, militari kaunsilor torfóttun hawai hámla gorónor zoriya, boro boro bom ókkol hámla gorónor zoriya de asé, fañs zon foijjonto de asé, manúic de asé mora giyé, aró de asé 11 zon foijjonto de asé, pablik ókkol de asé gáil óiye, hén hiyaré de asé Mogor midiya ókkole lekédde asé. Te Sagaing Dam mazé ziyán niki hawai hámla goijjé de asé militarir torfóttun, hínor mazé hawai hámla goijjé de zaga hínor mazé de asé lamba thaim foijjonto militarir torfóttun de asé zaga híyanor folo goijjé. Folo gorónor fore de asé bagi parti ókkol lossor faiyé, tar bade de asé aza goródde héndilla dekí, tarfore militari kaunsilor torfóttun de asé taráre hawai hámla ókkol goijjé hén hiyaré hoódde dehá zar. Aró Sagaing Dam mazé ziyán hámla goijjé de asé zaga híyanor mazé de asé kessú manúic ókkole hoódde zaga híyanor mazé de asé awam pablik ókkol beca beci de asé bocobac goré, híyanor mazé de asé honó bagi parti ókkole de asé adda no de hén hiyaré Mogor midiya ókkole lekédde dehá zar. Din bodin de asé zibá militarir torfóttun dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé, thaun ókkolor mazé de asé hawai hámla ókkol, boro boro bom ókkol hámla gorónor zoriya mazor dormiyanor mazé de asé beca beci pablik ókkol more hén hiyaré de asé Bormar bútottun de asé midiya ókkole lekédde dehá zar. Te aró de asé Mongdur mazé ar de asé Busidongor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun Musolman ókkolóre de asé zulum goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorér. Hás gorí de asé ziín Mongdur mazé Busidongor mazé manúic ókkol bocobac gorédde asé, taráre de asé Mog bagi mazé gólibolla buliyaré din bodin Mog ókkolor torfóttun, bagi ókkolor torfóttun beca beci bola zuri ókkol gorér. Aró kessú kessú zagar mazé ihá tok ki manúic ókkole duan dara kúille de héndilla kessú manúic ókkolottún beca beci thiañ foicá ókkol dabi gorér. Ar zodi thiañ foicá no zedde óile Mog bagi ókkolor torfóttun misá zútha elzam ókkol lagar, hondilla hén óile ziín niki Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkol asé, tarár loi de asé taalukat asé hén hiyaré misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagadde dehá zar. Te Arkanor zobinor mazé aró ziín duk dama goríyaré sole de, ham horos goríyaré manúic ókkolottún beca beci tokolif ói giyói, ocánti ói giyói, solafira goittí hén hiyaré, ziín niki fura duniyar mazé de asé manúic ókkol asé, taráre bisar ókkol dibolla buliyaré kucíc ókkol gorér. Aró de asé goto haliyar thaimor mazé ziyán Mongdur uttore Napura elaka asé, Napura elakattún Mog bagi ókkolor torfóttun Musolman farat góli baade, te gorib maincóttun de asé guru góli giyói de, te de asé híba thiañ foicá de asé honó kessú no de hén hiyaré de asé Arkanor bútottun manúic ókkole perecanir sáñte, ocántir sáñte zahir gorédde dehá zar. Hás gorí de asé zibá zalem sorkar asíl, híbar thaimor mazé mozlum Rohingya koumoré dórmoré forok goríyaré Mog ókkolor, zalem ókkolor hotá fúniyaré de asé beca beci zulum ottasar ókkol goijjíl. Ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor mazé zibá Mog bagi asé, zibá sorkar nam diyaré Mog bagi asé de asé, híbar torfóttun din bodin zai zulum ottasar ókkol gorér Musolman ókkoloré, Musolman ókkole ar de asé morum ókkole bordac gorí no fariyaré de asé fura duniyar manúic ókkoloré bisar dibolla buliyaré kucíc ókkol gorér. Te aró de asé din bodin Bangladecor de Bormar bótari elakattún en thaimot de Bangladecor hékultun Mog bagi ókkololla surka bafe Bandorbon elakattún manúic ókkole dhoilla dhoilla saman ókkol, uniform ókkol, cisbis ókkol aníbolla buliyaré kucíc gorédde, héndilla thaimor mazé de asé Bangladecor BGBr torfóttun de asé lossor faiyé, lossor fonor zoriya de asé manúic ókkoloré de asé lorai giyé, lorai giyé de híntu de asé kessú manúic ókkol siñça sittá óiyaré de asé Bormar hékule faraiyé hén hiyaré Bangladecor kessú midiya ókkole lekédde dehá zar. Toi aró de asé Mog bagi ókkololla buliyaré dhoilla dhoilla zagattún dhoilla dhoilla surka rasta ókkol goijjé, hínottún de asé saman ókkol, dhoilla dhoilla malamal ókkol loi zaibólla buliyaré kucíc ókkol gorér. Toi híinoré de asé bondó goríbolla buliyaré, bondó gorót asé hén hiyaré Bangladecor sorkaror torfóttun hoiyé. Toi aró zibá Arkanor bútore Mog bagi aiccé de asé, híbar zoriya Bangladecor estániyo manúic ókkol ehón foijjonto 2026ot foijjonto de asé dhooror mazé, perecanir mazé asé hén hiyaré lekédde dehá zar. Hás gorí de asé Bangladecor zobinor mazé noya sorkar aiccé, añára acá gorí ziín niki Bormar hékule Bangladecor bótari elakar mazé manúic bocobac gorédde asé, ziín bótari elakar mazé manúic ókkole zindegani gorédde asé, tará Mog bagi ókkolor zoriya zibá zalem sorkar accíl yar thaimor mazé híbar zoriya de asé beca beci ocántit accíl. Ehónor thaimor mazé zibá Mog bagi ducmona bagi asé, híbar zoriya de asé beca beci manúic ókkol perecani ocántir mazé asé. Toi Bangladecor sorkaror torfóttun de asé din bodin lekédde asé, ziín Mog bagi ókkole Bormar hékultun Bangladecor estániyo manúic ókkoloré din bodin hámla gorédde asé, híinoré bondó goríbolla buliyaré, no dóile de asé mamela beci hóraf ói zaibo hén hiyaré Bangladecor midiya ókkole lekédde dehá zar. Toi hás gorí aró Arkanor zobinor bútore zin mozlum musolman ókkol ar de asé Murung ókkol, Hindu ókkol asé, tarár uore de asé beca beci Mog bagi ókkolor torfóttun ze zulum ottasar gorédde yó dahá zar. Dhoilla bodhoilla elaka ókkolor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun ze zeré manúic ókkolottún dóri dóri de asé thiañ foicá ókkol unér dór, aró dhoilla bodhoilla party ókkol loi de asé taalukat asé, hén hiyóre de asé Mog bagi ókkole misá zútha elzam ókkol lagaiyóre de asé manúic ókkolore de asé domki ókkol dedde yó dahá zar. Toi hás gorí de asé zin Arkanor zobinor mazé manúic ókkolore zulum ottasar gorédde asé, hínor bodola lobolla bóliyóre añára Rohingya koumor bútore freedom fighter ókkol, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSAr mujahidin báindor torfóttun alhamdulillah din bodin de asé kucíc gorár mazé, mehénnot gorár mazé asé. Allah pakor hañsé bekkúnore de asé ARSAr báindolla ar Rohingya koumor oinno oinno partyr báinde zine sóiyi sóiyi gorí mozlum koumor azadilla de asé ham gorédde asé héndilla. Toi hítarallá dua goríyum, hás gorí de asé Allah pake fottí zonore zin mozlum Rohingya koumolla aró dhoilla bodhoilla decóttun zin niki lidar ókkol, neta ókkol kuwalaiyóre de asé manúic ókkole sóiyi sóiyi gorí ham gorér hoódde asé. Tará zodi sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla ar Arkanor mazé mozlum koumore de asé difeçáibolla bóli aró kucíc gorédde óile bekkúnore de asé tarallá dua goríyum. Hás gorí de asé beca beci din bodin Arkanor zobinor mazé dhoilla bodhoilla zagar mazé de asé guragara maramari ókkolor Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagi ókkol loiyóre beca beci duar aros ókkol goijjé. Onora fottí zone farodde óile Arakan Rohingya Salvation Army, ARSAr báindolla de asé bekkúnore dua goríba. Hás gorí añárar koumor bútore zedún guruf ókkol, party ókkol asé bekkúnore Arakan Rohingya Salvation Army zendilla gorí aró lorai gorér Mog Bormar loiyóre, ducmon ókkol loiyóre héndilla oinno oinno partyr báindoré yó lorai gorí faribálla, jihad gorí faribálla bóli aró kobul gorók. Allah pake Arakan Rohingya Salvation Armyre fottí din de asé kamiyabir sáte raikké, ar oinno oinno partyr báinde zodi ARSAr dór gorí sóiyi sóiyi ham gorédde óile tarare yó de asé kamiyabir sáte mukabelattún kafer ókkolor, ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún de asé zitai rakíbolla bóli aró bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Bangladecor zobinor mazé aró Rohingya koum mozlum zin asé, hínor uore de asé dhoilla bodhoilla zulum ottasar ókkol soler, zin niki Rohingya koum ettefak no ónor harone din bodin manúic ókkolor telfalor sáni ókkol, bacá ókkol furai dibolla bóli aró kessú manúic ókkole kucíc gorér. Hás gorí de asé añára Rohingya koumore Allah pake bekkúnore zin hórafi ham gorédde asé tarare hedayet diyóre fottí uggwá báinde bekkún Rohingya koum bái bái bóni tái faribálla bóli aró Allaye kobul gorók. Toi añár hotá óilde dur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.